tenere bene il manubrio le gomme sono sgolte uscivo stamattina comunque diciamo che ce l'abbiamo fatta tu va, tu va, che cosa va? che cosa va? che comincia a piovere? va via in lunattima qui c'è la mia gaffe ok, va come va via non è male che ieri non so mai cosa vuol dire, non è che finisce da un grippe diverso ecco l'isola, va si sa se ce l'ha fatta eh, un raggio d'enso non è stato finito va? no, va bene, va bene, va bene non sarei venuto più, vedrai se inizia a piovere bellissimo via qua ah, va come viaggia sul prato ma come va? va, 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 va che roba troppo bello va che roba va, va, va bellissimo guarda, guarda è sotto centrato è sotto centrato ah zitta, zitta wow bellissimo bellissimo guarda che bello wow ah, un po' fico ah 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 mute grazie buona grazie comunque grazie esattura no contamini sussolvi patata di Ma che cosa? Oh, come scoda Capito Non dia che è una meraviglia Il gatto è benissimo Oh Ahahah Ahahah Guarda che bello Altri autoblocanti Ah, c'è una cosa Oh oho Ok Qualcuno ci vuole venire, vi è la presto Fazzetta Sfigata o fazzetta Ok Ok Sfigata Fazzetta Bellissimo Mi prende qualche po' su No No Grazie Quindi provo a passare dal prato No No Ma qua è troppo piccolo Va come aggrappa Va come aggrappa Non ce la fa Non ce l'ha fatta Direi basta, torniamo a casa Spettacolare Spettacolare A presto Fatemi andare semplici Ma va Per incontri di qualunque essere vivente Ci manca un solo completo Qui c'è un muro di nuovo Che devo passare Non so se passagli sopra Non ci provo Dai che mi sentire in mezzo Dai Velocità Non ce l'ho fatta Ecco Peccato solo che si è messo a piovere E' veramente divertito Mi sta divertendo veramente Ma neanche i bambini Che è troppo divertente Che è troppo divertente